te ikhlas katar i konteksto, akana rodava e prezidento katar i Lumjaki banka, i rajni Katerina Maternova, te vakerel vaši maj nevi politika e Lumjake bankaki. Vaši integracija e Romenge andi Slovakija. Voi trubul te džal akana sigate, thaj kodoleske kerdam laki prezentacija te ol akana. Thaj kamas katar e Slovakijake prezidento te keren komentaro palo kodo. Vakerdem e Marianake te avilem avrijal kodolestar te vakerel mange kaj me ikhlilem kodole vramatar. Me ka dav tumen jekh tikno dikhipe kodoleske. Thaj e Slovakijake prezidentoja, save so si kate, thaj save sas amare relacije maškar amende thaj lende, thaj te keras jekh analiza e Romengi katar o stopanikano dikhipe, thaj kodola evidentoja te da amare amalenge katar o biro baše manušikane čačipena. Okay, so let's reboot and start again. I'll try to have Džas andar o starto. Kamav te vakerav tuke. Si bezekhaske so evidentoja naj vakerde, jekh baš pobuter populacija vakerde, no kodo džaj pe hari po hari e evidentongo, ando 2011-to berš, akana resela but sigate, ando jekh vaht sas kate andi mesari, akana me ka vakerav tumenge kodi statistikani evidenta. Thaj ka dikhas so si interesno e Romenge ando kodo vakeripe. Kamav te dav tumen, te den sama, thaj te dikhen e gendoja so si andi prezentacija, kodoleske so mange si dur, thaj našti te dikhav kodola statistikane evidentoja so tumen akana dikhena. Kodola so šunena i romani čhib, šaj te dikhen kodola evidentoja ki prezentacija so si katar i solduj riga. Si reprezentatipe katar o 77 dži e 90 procentoja, anketoja denda love UNDP, World Bank, thaj Europaki Komisija katar Regional Roma Survey. Amen keras thaj beršeskiri anketa, thaj vaše šartoja e dživdipaske, thaj kerdam jekh buvleder konsultacije vašo raporto. E rezultatoja kodole anketatar si štampime ano jekh terminirime vrama, sar so si i Europaki Unija, kodoleske so amen vakeras vašo fremoja e Europake Unijake. Vakerdam vaše Slovakijakiri strategija, no so si lačheder, si rezultatoja e bučakere si resle nekobor kurke angleder o nevo proceso andi Europaki Unia, ani savi Europaki Unia rodinda e dženja save si a Europaki Unia te den peskere budžetoja, thaj te nakhen ko jekh nevo ekonomikano cikluso, thaj ko dova si sa pobuter importantno te ovel kedi i integracija, thaj o involviripe e Romengo e dženenca saven so isi bareder butikeripe ano kodova proceso. Andi čhipota e bugariako thaj e hungariako isi specifikane rekomendacije katar kodola phuvja kote so Europakio Konsilo rodela resipe baši integracija e Romengi. Andi čhipota e slovakiako si jekh kotor katar efta rekomendacije so kodi them lela katar Europaki Unia, kaj si detalnikano dikhipe vaš e romako resipe e bučanipaskoro thaj kheripasko. Ate sas jekh resipe savo so ola šaj te resen, a kodova si jekh reakcija katar i bareder minsipa, katar Europaki Komisija, bašo džanlipe, baro džanlipe e integracijako e Romengo, vašo demografikane trendoja, ja vaše varesave problemija so sas vaše problemija savi so i situacija sikavela kana si i Slovakija ko pučipe. Kodoleske e Roma sas manuša save so isi maj bare šokiripaske statistike, ake sikava tumenge nekobor misala, kava isi misal kana si ko pučipe o terne thaj čhavore save so bajrona. Katar jekh rig si sa e manuša save so dživdinena andi Slovakija, katar javer rig si e Roma. Kodova sikavela 83 procentoja katar e Roma, a dikhena kaj kodola solduj piramide si, te vakeres, sar te phene avena katar e ververikane thema. Te ove hari ciniko, na trubul te ove dobor grižasa, bare grižasa, bašo sastipasko ja penzijako sistemo, no e Roma pakjana so posigate, e Romenge pakjala pe posigate kaj ka meren, no so ka aven dži ki penzija. No isi pučibe savi perspektiva isi kana si e romane čhave ko pučipe. Kodoleske so tiknjola o gindo e romane čhavengoro save si terne čhave. Me šaj te vakerav kodova cinikano, no kodola solduj piramide sikavena ekstremno intereso e sistemosko vašo Roma. Katar o manušikane čačipa dži ko resipe te ačhol pe ana te dživdo. Trubul te kerel pe jekh seriozikani buti vaši politika kote so trubul te ovel involviripe e Romengo, thaj e čhave te džan ki anglo školako sikljovipe, thaj te ovel len jekh sastipaskoro sistemo savo so ka arakhel olen, te šaj te resen dži ko jekh generalnikano šukaripe. Akaja demografikani piramida sas baro šoko, akana dikhen jekh i Slovakija so vakerela vašo butjarnipe e, katar jekh rig si džuvlja, katar jekh murša. Kana ka dikhen o ververipe, kodo si but baro ververipe maškar o generalnikano thaj e Roma. Numaj Athe šaj te dikhoven e marginalizirime Roma, thaj sar pašutne manuša, vaj manuša save so si, so bešena lende paše. Athe dikhena kaj kodole thanende kote so naj Roma, a e Roma isi len 6, averen isi len 6, a e Roma 20. Kodo si bareder kana si e džuvljako pučipe. Kodo si bez jekhaske jekh but bilačhi situacija, but ki šle rezultatonge save so vakerena kobor manuša agor kerena i maškarutni škola, Roma thaj gadže. Akate jekh harno dikhipe, thaj si jekh harno dikhipe katar e rekomendacije, save so dendam amen e rajpaske, vaj e vladake. A kodola rekomendacije astarena nekobor elementoja. Andi Slovakija amen arakhlam kaj kodi phuv naj but ververikani katar e avera phuva, thaj isi but bilačhe politike, save isi olen šukar namjera i irada, no lengo rezultato si but negativnikano. Amen kamljam te vakerat vaš o averipe e politikengo, trubul te ovel amen bajrovipe institucijengo, thaj vakerdam vaš i realizacija varesave politikengi, kodoleske so kodova si adava so si bilačho amenge sar manušenge. Kana vakeras palo butjarnipe, trubul te vakera kaj isi pobuter trubutnipe katar o butikeribe, te oven vazdime e kapacitetoja, te das jekh sigurnosnikano netvorko kodole manušenge save so na resena dži o sikljovipe, dži o butjarnipe, kana vakeras vaš o sikljovipe, katar o jekhto sikljovipe, kana si katar o trinto berš, kana si e čhave tikne, thaj trubul te oven bičhalde ke škole sar normalnika, no si bičhalde sar čhave sar mentalnikano retardirime, thaj kodova si but fare praktika, thaj trubul te ovel lačho kerdo o transfero maškar i fundavni thaj maškarutni škola. Trubul te ovel vazdime i granica maškar o obligativno sikljovipe. Thaj e butjarnipasko, e kheripasko situacija, kheripaski situacija, thaj trubul te ovel lelo o proceso vaš i legalizacija e manušengi, numaj so akana len bičhalena len ki ulica. No kodova na ovela numaj andi Slovakija, si sakova kurko adava si sar situacija. Kodi programa trubul te džal dureder, katar e romane medijatorija vaš o sastipe, thaj dikhlam kaj isi jekh buti, savi so dži akana naj, ando pašipe Evropake Unijako, a kodova si o programo vaš o finansijako ramosardipe. Savo so trubul te oven, ja, trubul te del dumo e marginalizirime Romenge, te lokharen e šokoja kataro hardžipe vaj našalipe e lovengo, trubul te la bara o finansiripe, ja o programiripe strukturnikane fondonge, kodoleske so na sas korelacija maškar investicije taj ki tikni infrastruktura katar varesave thema. Akana i komisija kamel te kodova te ovel vazdime, taj isi ma akana signalo kaj isi ma panda nekobor minutoja. I situacija si but kali. Numaj amen sare pakjas kaj ka avel dži varesave anglipa andi Slovakija. O slovakijako asistento si kate, kodova si lači buti, taj panda jekh lači buti si so o programiripe e avere generacijako trubul te kerel aver kodi paramisi vaš o involviripe e Romengo. A kodova si vareso so dži akana na sas amen. Si amen minsipe, si amen gindipe baši kodi situacija, numa trubul te ovel taj griža e vladengi, o IPA programa, vaš o phuva save si resutne, save so kamen te aven dži sar dženja ki Evropaki Unija, ja harneder vakerdo, ka ovel instrumento savo so ka trubul te del jekh presija dži o rajpen kana e lava trubul te oven aktivipa. Kodoleske o ministro Mustafa, ano peskoro vakeripe, vakerda so si lačhe te oven šunde diplomatikane lavenca, no to kodova te naj dende love, naj te ovel kodova šukar. Akava si šajipe savo na trubul te muka, akana dikhas e manušen katar Evropaki Komisija, naj kodola manuša te oven save so ulavena e love jekheske ja avereske, na trubul te muka kodova sar šansa. Trubul te oven kapacitetoja, taj ki rig e komisijake. Te šaj te te oven dende e resursoja, taj si pare te oven arakhle resursoja, no trubul te oven dende kodola resursoja. Kodo si jekh katar jekh bare importantikane, bare džanlipaskere programe, korkoro fondiripe. Numa vakerava vaš e socijalnikane fondoja, save so trubul te džan jekhetane. Taj o love na trubul te oven nevo stopiripe, a kodova si buti savi so trubul te ovel vareso so amen na dikhlam angleder kodova. Taj kodova pakjav so ka anel rezultatija, taj dekada šaj te kerel sar bare sukces.